pora tokala kotomano saitelang thana yang watini abo bai no biar thaini na hare tini risiri khata thaskai puila no khapangni mare kiching sono kaisa kok jana mosong ang norok tabuk bo ani o channel no subscribe khlai ko ke please o subscribe ni sija ko click khaina di tei aboni yakolo o bell icon no click khaina di aboni yakolo oro tinta option nok janai o tinta option ni bisingo all ni sija ko click khaina di tei oro like ni sijak tongo oro click khairi di tam hinke norok ano bwsai support khlai tong saimana bagai faide ke jeng video naina bukak thanglai sinai norok nai tongni puila ni simi paithak jora o yang si khana gade ani koksi tamo sing tini lakhi pujani kuno mane ro khoglaya da himde kai sutei ro khoglaya ne sutei khokka kai masingo rangchang manphong agini burisik bora ro saikalango himde khoglaina da tai kaisa tongo rondong ni mailuma khokto ka ke nogo lokhi kapai pong hingke himde sing amtei sutei ro rondong ni mailuma ro khoktolaya ne khai tamhi thana dana kubaidi ba hingke ba kaham koksibule sutei khokai chai masingo rangchang man hingke tai rondong ni mailuma khokka hingke si nogo lokhi kapai hingke belai si kaham kokbule haipon se hingke sing mani khongna thaga hingke ke chini nogni mani ke sabo merak tongna sa asani ka bui khoktalang thangna bala chini bo tamkai hamna sa hingke are tabo kebo mani khongna phaya tabong matai bongma jarasi nang saimia da bui matai bok tang sani kai sing thangai sutei kholai tu lainai bui matai bok pai khang ke aboni ola kai sing rondong ni mailuma no khoktoi phinai tamhi buitang matai bok lai tongo kebo mani khongna phaya sinara saimanga sing chini nokna taladi kalangana ni nokna taladi kalangna hinle nang tala paito ma ta tongba abose wanchang nai kra disekang hai ang tala paito jaya diba us kango na tala katal kaisa paito hega belasa yang thaga jabuka hai ningaba saimia diba osakango sabi kamaoina tala bokong masimani nangka saijime ko aba hingke sing tamo mani khoglailia da lokhi bujani hai takalai sokat ronarna nangbele lokhi bujani lokhini sokat ta bo nini nokni tala rok sikere hingke jeng nokni ongkar kakai nini tok rok pondo kai sabo merak tongla sa nina tok rok khai buibai talang thangjagan bala sa sina tok rok pondo bo wasole tala rok bokre hingke mo khatoklia taklai dan nangna tongma sin dan sinanglia mo khatoklia bele hai nung bo tini ano tala paituri hin sairo kakai ekdam kamcha khamo sakhamote ambo bok thaka hingke sajagli atanono nangbo saimana hinchi tongo hingke angbo hingke yang se ani kokhna gade ge sing tini manisi khoglailia kai sing tini aram khe tholai tongma kha lokhi pujani din asarai no bo daktino mothoi wanta tamhi nang je sawo abono soita mothoi ruwanta bono dakti tini haino lokhi pujani din aram nang sungnai ta jengbo ingkha ase khora kota kota sadi ayang asarai khana naisi olokhai mo bazira bo nogana gini soglai mane ekdom keje keje kok saisi sungnanglia tamso soglaika hosarai bo biang thaka bazira sokterang yak rok da khamterang tongno kisa khelai gedi bono biang thaka nohongala tamangna niya bazi sogmarowa angkai no phayano bono sogbai kakai ang noklawo sogui tongna bono phayano nohna nangya bono baba ano baje paire di baje paithaka sogmang aram se nanglia boro horogo baji ing tong phaji go hano tabuk salboya boro mani paire phenasa no tabuk nono asuk dorjon hija paire phema da nang srapcha baide sok paithaka btai yaglani na basa speed boikhe baji ro kaisa sogo nakai tamo jota da sapoli sogri ang kaisa kai sogna hin tongmano baba noroksi ma bai kene tamo kok salai tonglai hongkai ano kha khelsi khaileya hongkai ang bo jotana sapoli norokno keje khaina bagai kok sai sungnaya khaina bagai jotana sapoli sogre bai kata mora nang da abo boino kok thaja thaini sanapan jorariya nono amteni bagi dang baji pairi taisa che nangano santong phai ko pairi de hne mora nole tabong no phikung khateri khamata boi hingke nono bwsang ma baisita pairi meyang tabuk baji baja horogo boromanane thusidi amsakai nongkha de songna nangya bwsakango kali puja phai tongo aphroke songna nanglak dibane aboni bagi borang khatina nangya dani bagai ihi baba ang tabong na nango tabong na paire phedi thani dakti iko lama kinaro dokan kri da aro no mano tini sare ko ang nok phayo aran kabang ma tongo paire phedi thani dakti baba do baba maya ganang baba ihi ni baba maya krisi paire meya ama nang khatam nela kha tong khacha baba na sade baje paire de hine babalu nono baji paire na phano rang krisi saitong lini baba tabo horogo paino phano borobo mana se tongsi dike babalu olo sok jiwana kali puja puro asakene tongsi di hortok tongkha
Ihi mang tabuk thuya tabuk ba 7:30 tam khobla norok ba no agi khai 10:30 ta mangse muthobla tini khai norok tangai amteng khasa ang nong balance saimangka ang nok bisingo camera chak tone re baino phia dakti baje pairna da pairia O morasa nang ba lokhi dangsi o lokhi nono tabuk pairi maya hin sama khanai dana hai tabuk le joli suka nang butui basangkha hai buma bufani kok no khanai ki japana kok ase kai phirok tongma ihi noro anak jesa pana hindi ang tabuk ni bising no baji na senanggo nya khe ang noko camera chak tane re bainai Oho o chere bete pale liya thangnya kon phatar thang dongi di ang phai tong pairi phena tabuk thangai dugano bejalang suka nang Aw ang thaka dakti paire phedi phia ang aro na asok tong na khlawa pura hopong sreng cha aina jar baji paire phedi phia I thane tama hopong sreng cha hor bai sal bai ni paire phaichi wan na thane ang phai dong O mora sanole beti ke sing kok salai ma khanai thakala bo baing se baji sok tong ma ba nono bang saka gaka asa khoro kota kata sari mani khora serek sakai khana gala khamata hai lasi ma sija tabu khai baji paire yakha bezal bele Bajen paimari phaichine bono iya khai chingtini lokhi bojani pura khaling nai dokhai ang dogan thang phaigena ko bono paji pairinani Aw thangdi dakti pai phaidi ang nono na sing tongo Nogora tongbai no nog malik rok biang thamai ke Oh yang che sabo phagai no mane rokoma baini se ma masak ma thangrane dakti haina se lokhi bojani din ma thangna ko Oh wakire sibla tama sade O basemi lok tiang no tam da then dokhai biang thakasa no kerida tam mani rok da khongna thangtere Khogya I kodugana se thango aserai baji sano ne baji pairina hin thamani mane khogna hin tongmani no kai yang nog roko chini bo mane khni tonga ke waktok pondok bui khogana nei jengong khorsani ga bui khoktalangan nei jengong khaliata khogna hin tongmani no buini O basemi lok ti hai chakiri khai tongnai rok te amte mani rok khokba masangya ta khogdiamte Pa manai wakire nung wa no sida lasima sisa khaisika nang sema wa togla masa khogma kai buini nang jakiri khai tong te nang ka jakiri khai da nini ka wan chotan nai kasa yang le bochi noro bo khogna rok se phaikena Oho boina dogri ma angsi dog nang tong sibile kapat O basemi lok ti abo semani kok abo tak kri khabo taklai juda abo na nang khochai kok saito abo badi di ang taklai simite mani je khoksiba angni noro khongna da phaiba porsa tichana phayo porsa tichari gari basemi lok ti hai nang bo porsa chana daro hinsingei ba biang kok simi singtong asema sicha basemi lok ti nang se ana sengong ga ba mo no sajak ting thakata manai wakirai abono bakharok ta tei di saya ne do kon bakharok te ya do thani porsa chana hadia kon basemi lok ti angoro nasuk tongo Da ko nasuk di manai wakirai ang porosan na phaigena kai I tabuk le jora mantha taklai hin ang tok khogya tong no lokhi pujani dino mani khongna no kun chakiri khaya hin to tong ba khongma din se lokhi se matai te tei khogoi tongai sing khongna tam tongsa basemi lokti prosan na hana thangchini tabung no tep sakai tok khoktalang thangna ko bongni bani pelan no saisi maya kho pora tokala kotoma no saitalang thana yang watini abo bai no biar thaini na hare tini risiri khata thaskai biango tokayo tokahino sabu tok khok tokahino nagina ko o mora sawa kirai kes kari khabla bose tok khok talang thakana ble kapa haibo buina simi chi chakri khaini te de mani kok hin sai tomale bosi chakri khaini te taklai khoye ma chi taklai phon to khok talang thangchu ko chini si takai khok talang thangchu mora sanale wa kirai sa bona khana manjak di tam kecheng to sa O mata sta thasidi o mora sawa kirai sin to khok talang thaka thajingo phaye Hai nung tang hai tongsa bo kon khel kari khe tongsa nung aba sak jai kre bati ke phai khok talang thakala baba mora sanole bo tok no khok talang thakala baba a jodani togla koto mana khok talang thakata jeng kali phuja poro chana hinai tongmani O mora sawa khire nole hai ang se kali phuja poro khaklo bai thas kai chana hin tomale posi talang ngai takhai chatha tongkhna bele gada mora sale bono khana manjak di Mara sano bini pon masa tongo nya khai khana salo sang bini pon no khok toi phinai sal sol siang khai bodane to khognai mora sa wa khirai nole Engkha pon tok rok tei bar paki tong mana nogoti sina habai sidi phari jeng tholai sina chi sin pelen sab jak rok cancel ngai solo khai hai lokhi pujani hor magana thangnai chi chini hor
Aw jano chini pelam chablai ja cancel naisi phaidi chini hormagana thangnai jeng tholai ma chasio I phadei ajarai phatara no hopong baji sok tong thong hopong srung sakai je phongai asa sengtei thoi doka phioglia phari kai bebi